Tak krótko o tym filmie. Był to taki wymuszony film na nos, żeby go zrobić. Bo jak my pierwsze zrobili, to wszyscy chcieli, jak tam w Niemcach wygląda. Takie te Niemcy śmieszne, nie? Jedni w turbanach, by ta niemiecko kadra by Fußball tak wyglądali. Jedni czarne byli, takie oczy mieli, nie? Turbany. No, takie śmieszne te Niemcy to są, takie. Nie wiedział, myślę, że są podobni do nas. Frankfurt, potężne miasto, ale tam słuchajcie, wiecie, jak ona minulda, tam nic nie ma. To tak jakby do Wrocławia przyszło i łaził, jak je upał. To żadnych ludzi nie ma. Takie same miasto. A w środku no, trochę szkła i trochę onego i oni się chwalą, że mają okropnie piękne, fajne miasto. Równo to mają, a nie fajne miasto. Rybnikuje dużo lepiej. No bo odczucia... My uciekali stamtąd tak jak to wszystkie tutaj. Z tym, że to wygląda na filmie. A ci tam robią, specjalnie my zainscenizowali ta gotka, bo pod tym kioskiem z tym piwem, ta scena to jest taki umysł, bo tam ci ludzie byli naprawdę zawiadomieni, że my przyjeżdżamy, bo oni przyjechali nawet ze 100 km naokoło. I ta gotka to tam trwała trochę długo, nie? Tam szło kupić gorzołka, piwo. Kiedyś za komuny też u nas takie kioski były, nie? U nas to potem zlikwidowali, a tam oni jeszcze takie mają, i fajne. Gorzołka tam leją do neonowych onych fuj. Do piwa tam są. I ci ludzie opowiadali. I jeden synek mi tak podał, no Jezu, to mu fakt nie padł, ja po 12 godzin robię na dzień, dziennie co tu na piwo przychodzę, nie? Już od 3 lat. No i to mu właśnie powiedział, no po co ty piwo nie żyjesz? No po co ty przyjeżdżał, nie? U nas 8 godzin robią, a wcale nie robią i też cały dzień chlapią piwo i żyją, nie? No. A dzięki komu my tam mogli pojechać? Bo wiecie, jak jest w Polsce, żeby załatwić pieniądze na film, to trzeba normalnie 2 lata pisać, opinie zbierać, jakieś instytuty sztuki filmowej, a wszyscy muszą stempel przystawić, a żaden tego nie chce zrobić, prawda? No a potem nie ma się w glice i to nie dają. No ja weszło po firmach, jak się jedzie przez Stanowice, tam na Czerwonkach, do każdej firmy w los pozbiera po 500, po 1000 zł i koniec. Żony to będzie nie ma sprawy, do kapsy zaraz, albo przyjdź jutro, bo prawie limontela przy sobie. To było, wiesz, tu na stabla, było tak, doszło, przyszedłem do. Nazbierali mi 5200 zł stykło na dojazd tej ekipy. No na razie dziękuję ją. I teraz kto tu jeszcze byście co powiedzieć? Jorguś, Znata, wiem, że ma tam swoje. Ja nic nie pamiętam. Szczery do bólu szczery. No po prostu było tam zabawnie, no co powiedzieć. Gdyby nie ta gorzoła, to by tego filmu nie nakręcili. Że trafiliśmy wyjątkowo, ja, który jestem prawie co 2 miesiące w Niemczech i różne, powiedzmy od Limek przez Bawarię, nie spotkałem jeszcze takiej dzielnicy, gdzie byśmy się znaleźli tam. Wszystkie języki świata oprócz niemieckiego. Tam wszystkie rasy, od Koreańczyków po czarnych, tylko tam w sklepie po niemiecku nikt no, po turecku, po wietnamsku, wszyscy ci robotnicy, te firmy. Pierwszy raz coś takiego spotkałem, żeby w takim blokowisku dużym, jak to tam było wyglądało, to nazwiska były różnego rodzaju, ale żadnego takiego niemieckiego, to wszystko było Awgieje, naprawdę, to była nietypowa dzielnica, która mieli. A przygód tośmy mieli naprawdę kapitalnie. Najlepiej było pierwsze spotkanie z Marzeną Kipiel-Szczuką, która, no wiadomo, nie zna Gwary Śląskiej, a myśmy z Jurkiem i z Grzegorzem Stasiakiem zaczęli z nią rozmawiać, żeśmy specjalnie wyszukiwali takie Ausdrucki śląskie, od Liverwurstów przez Tomata, Bratgeringi, tak to było i wszystkie Ausdrucki, Spokopienie, śląskie, Hacka, tam takie, i ona patrzała na nas i do czego, kiedy ona się spyta, z jakiego my są szczepu.
by musieli troszkę tak jak, no jak to Gorol taki oswoić ją trochę by musieli. Zresztą fantastyczna babka, naprawdę bardzo kompetentna aktorka pierwszej wody i to. Piękna trasa, przeżyliśmy tam coś przyjemnego. A Ola w końcu normalnie, ja nie wiem jak to się coś z tym Jurkiem, coś wynokwiała jak pierun. Wszystkie goście tam... Ja wam powiem krótko. Wyście tam wpierniczali i pili, a my nie mieli co jeść. W Niemczech się robili co chcieli, a my co sami. Kombinowali za was, żeby to jakoś umiechać. Nie do mikrofonu. Taki jak ty, nie? Bez Ale burmistrz to dur cały czas też beblos przecież, nie? Ucz się od prezydenta tu, rozumiesz, wiedział jak opinić. Fajne sprawy, ja mam jedną rzecz, ja bym chciał też tu tego cichego, co tam zawsze na końcu się tak stanie, jakaś Mirek Robia, który to jest ten cały, który łapie te, jak żeście widzieli, szczególiki, nie wszystkie jeszcze, ale on to wszystko, Mirek Robia, to jest cały szef tej kamery. To znaczy, moja praca to praktycznie żadna praca, bo wziąć kamerę i Gienek mówi, masz, kręć. A co kręcić? No wszystko kręcić i byle, żeby to było zarejestrowane. Jak się kręciło przy stole, to w tych Niemczech, to cały czas trzeba było być tak po prostu z tą kamerą, przygarbionym, czyli i kręgosłup później, no 45 minut na przykład, 45 minut przez cały czas krążę koło tego stołu i nikt nie powie stop. Nawet jeden, nikt nie powie cięcie. Ze mnie się już potyleją, tam było chyba, nie wiem, 30 stopni Celsjusza, a przecież to upały, wtedy myśmy to upała kręcili. Przy 45 minut jedno ujęcie, no bo tak się po prostu nie da, w ogóle szacunku nie mam do operatorów chyba w tym mieście, naprawdę, taka jest prawda. No i tak naprawdę moja praca to żadna praca, najgorszy potem był montaż, żeby to wszystko potem pociąć, a najgorszy był Jurek tutaj, tak, znowu ty, bo jak cały czas nadaje, tego nie można przeciąć, po prostu nie ma chwili pauzy, a wiecie Państwo, że te filmy nie są dubbingowane, ani nie są żadne podsynchrony robione, także jak zaczyna nadawać, to tak jedzie i Gienek, no kiedy to uciąć, kiedy zrobić cięcie i potem te filmy wyglądają, że są 2 godziny i ludzie potem mówią, że można by do nich przyjść, ale się nie da tych filmów przyciąć. Ale ja cię bardzo przepraszam, ale ja w 2 językach musiałem gadać, dlatego 2 razy ty... To chyba, że tak. Dziękuję bardzo. Słuchajcie, tutaj mówię naszego kościelnego, nie? Nowego, co go ta gumowa ryba straszyła. Fajnie nabytek w filmie. No, po tych takich spotach, które były w internecie, zadzwoniono już ze 4 farek do mnie dzwonili, bo takiego hachara by potrzebowali na farę mieć. Jest przyszłość w tej branży. Jest szansa, mam szansę jeszcze. No nie wiem, co będzie, no kto wie, czy Byzów, czy niezby na parorze, tego nie wiadomo w dzisiejszych czasach, ale naprawdę polecam jak najbardziej, a komisja rozwiąże Gienek po to. No. Także proszę Państwa, no przede wszystkim dziękujemy za tak liczne i wspaniałe przybycie. Dziękujemy za te gromkie brawa. Dziękujemy za to, że to grono fanów klubu filmu niezależnego, tego wspaniałego 10-latka, ono jest duże, obszerne i bardzo nas to cieszy. A jeszcze raz serdeczne gratulacje dla Gienka Kruszniaka, dla Mirka Robiaka i całej takiej fajnej śląskiej przelotki. Muszę dać kwiatki. Chwila. No i to tak by było. Z mojej strony byłoby to wszystko. Dziękuję wszystkim za przybycie. Za aplauz. Na punkcie właśnie, bo
Piotrek, dostałeś dwójkę? Wyzów 2 dostałeś? Nie, jeszcze nie już. Dobrze, a Jurek, a nie. Mam ochotę się zrelaksować po 5 ciężkich dniach pracy. Wojtusiu. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.